Við erum Mottumass. M-A-S-S-S. Hugmyndir að þessa styrsta síðan okkar, Mottumass, var kannski komin að því að við byrjuðum að hreyfa okkur reglulega núna í október síðastliðin, allir saman. Og Mottumass er náttúrulega í rauninni framlag ADM klúbsins sem er hérna ræktargrúpan okkar, þriggja. Við hugsumum bara að reyna að hvetja fólk og karlmenn til þess að setja heilsuna í fyrirrúm. Þekkjum við náttúrulega allir, eigum allir einhvern að sem að hefur fengið krabbamein. Það er nefnilega vilt svo til að þetta vex úr andlitinu. Já. Og ef maður gerir ekkert, þá kemur hún bara. Þannig að það er, maður þarf að gera minna en maður heldur til þess að safna móti. Maður þarf eiginlega að gera ekkert í smástund og þola það. Getum okkur í hugalund, þetta er því árlegu viðburður sem að myndi kannski taka einhvers konar breytingum frá ári til árs og kannski annað þema líka. Það er aldrei að vita. Aldrei að vita. Við tökum að móti tillögum í þema næsta árs. Ekki spurning. Eftir að við erum alltaf röfum við okkur móttu þá fór fólk að halda við séum bræð. Já, ótrúlega.